chakwera zivute zitani awina shuru sana mizare amalavu emusikini chipa nichafuko ibo chinabwera kuzakala yeni tonse tinene kwa chawe yende ndi chakwera mpoto bagati chakwera azalasi chakwera telipale yende ndi chakwera Malawi sanjeji dika chakwera azalasi chakwera telipale kuchitika pasipa ula mwingilo walanza sichapera ndipo akuchita mosasa nkambali Malawi yose ngabwi nyumba za polisi ya sirikali zamangido palipo sembomala chapera tanjiyo choka malaka mpaka na kunchinji inafa koma chakwera waisusa yose chakwera wakumba matamo pereka mazi mizinda yonse zikolino katabe kukaronga mangochilirongwe chitukuko cha mazi amikopi chateka ifinisa yenda sports complex chakwera wamanga zinda walirongwe ofesi yagana kuba omala nzima yamangirwa ni chakwera delipare Simba Stadium chakwera wamanga Njeu Stadium chakwera wamanga Zomba Stadium chakwera wamanga ofesi ya bwana kubwa utoro wa Malawi yende ndi chakwera mpoto bagati chakwera azalasi chakwera telipale yende ndi chakwera Malawi kota nchini chakwera azalasi chakwera telipale kuti Malawi muno antutipanindala bomala kazikisa nondomeko zake kutinga kale mozi asafenindala simbola keromeri nyengozo futasi Amalawi ambini akutakataka ikunena pano antutukutaliri muno ameneo mkaiwa akumaunyaka iwe ndine chiri ngendo tambalani kuona ngati chokuja chipanga timana kukalira kunyoza kutukwa na boma utachere kuja pamao mpaka maziro chakwera watekula makomo kunifi kuti ya Malawi titenge ngongole tichite mabizinesi akuntima kwatu kuti makomo mwatu umpawi Malawi yende ndi chakwera mpoto bagati chakwera Malawi ulanje salima masana abwino kuchokera kuno ku Nchisi kumene tili kuno ndi kumpoto kwa boma limeneli ndipo pomwe tili ndi pabwalo lija lomwe akulitcha kuti Mankhaka pomwe chipani cha Malawi Congress chikhala kuchititsa msonkhano wake umene akuchititsa ndi mlembi wamkulu wa chipani chimenechi amenewa ndi Richard Chimwendo Banda. Ndiye tikambe pano kuti zimenezi mutha kutsatira bwino lomwe kudzera pa wireless yathu ya Zodiac komanso pa Facebook page yathu Zodiac Online pamene somonga tsatane wa msonkhano umenewo. Ina ndi Dickson Chivwati Gondwe
ndipo ndikuwuzeni kuti ayi musasinthe kamba kuti kuno tikhala tikuzani zambiri komanso zimene akuluakulu amenewo achipani cha Malawi Congress akhala akulankhula kufotokozapo zokhudza mene zilili kuno ku Ntchisi makamaka kuno kumpoto kwa boma limeneli. Phungu wa dera lino ndi Arnold Kadzanja ndipo kuno kumadziwikanso kwambiri kuti kumalomo tikhalenso tikumva kuchokera kwa iwo amene amatsogolera dera lino ndipo pano tifuna timve kuchokera kwa Divison Kantchiti kuti kodi amenewa akuona bwanji mene zilili kuno nkhani zosiyanasiyana za chipani chawo cha Malawi Congress pamenenso tikamba kuti yowa ndi chairman wa constituency. Takulanda ndi pano masodi yake zikoma kwambiri pena nkutifotokozera kuti zili motani kwanu kuno ku Ntchisi makamaka dera lino. poyamba ndizifotokozere kuti dzina langa ndine Divison Sinoya Kantchiti amene ndili wapampando wa chipani cha Malawi Congress Party, chipani cholamula kuno kumpoto kwa Ntchisi. Kunoko chipani cha mphamvu kwambiri makamaka chifukwa cha ntchito zabwino zimene olemekezeka Kadzanja ali kugwira kunoko kumbali ya chitukuko. Pena munganena kuti nkhani zake nzidi magawo ake atachitukuko amene mwaona kuti ayi Kadzanja kuthandizana kunoko makamaka pa nthawi ya kugula fereza otsika mtengo olemekezeka Kadzanja amayesetsa mapita m'midzi atanyamula fereza kuti anthu azikagulira m'midzi mwawo. Komanso chitukuko monga ngati masukulu kunoko asintha kwambiri manjalidwe amasukulu mapoloko abwino osatengera kuti anja kutauni kapena kumudzi monga ngati kunoko kumudzi kwenekwene kumatati tione kuti sukulu yabwino kwambiri. Chabwino madera ambiri kapena kuti madera ngapo mdziko muno akumanda ndakula kuti mwina chakudya kuchepa kwanu kuno mungatipatsa chithunzithunzi chotani? Kuno zona zake kuno ngati kuli alimi kuno Ntchisi kuno ni kunoko amalima kwambiri koma chaka chino chizativula chifukwa tivula sina kwebwino zodzikira kuti njala ilipo. Chabwino umoyo wa chinyamata pa nkhani zosiyanasiyana mukwalimbikitsa motani? Tikudziwa kuti boma limalimbikitsanso kufunikira kwa achinyamata pa chitukuko cha dziko lino. Inuyo kunoko mukumachita zotani kuti achinyamata amenewa mwalimbikitse m'magawo osiyanasiyana achitukuko? Kunoko achinyamata alimbikitsidwa kwambiri makamaka kuti azitengako gawo kumbali achitukuko kuwapatsa ngongole za nifi kunoko ambiri atenga ndithu ngongole komanso olemekezeka akhazikitsa chikho cha 15 miliyoni chimene chithandizenso kuti achinyamata malomo makamwamowa kusula foja azikakhala ku ground masera mpira. Chabwino mukupereka uthenga utani kwa iwo amene mwina sakumafuna kulemekeza mfundo zoyenerera za chitukuko makamakaso tukamba za achinyamata amene mwina apeza kuti akungomwamowa komanso mwina usula foja mukuwalangiza motani amene akutitsatira kudera lino komanso dziko lonse la Malawi? Ineyo napeza kuti ni mwayi wathu ifeyo achinyamata amene lili ndera lino komanso angakhale dziko lonse la Malawi makamaka pafundo zimene president wathu Dr. Lazarus Chakwera akutsatira kuti achinyamata atukuke potengako gawo pachina chilichonse chimene chiluthandiza kuti boma litukuke. Tathokoza kwambiri. Zikoma kwambiri. Ndithu amenewo ndithu ndi wapampando wa constituency ino amenewa ndi Divison Sinoya Kantchiti kufotokozapo zina mwa zinthu zomwe zikuchitika mdera lawo lino pamene tikamba kuti akuyembekezanso kukhala ndi mwayi olandira mlembi wamkulu wa chipani chimenechi cha Malawi Congress amenewa ndi Richard Chimwendo Banda akasoka khale koyamba kuti Chimwendo Banda afike kuno kutsatiranso kusankhidwa ngati mlembi wamkulu wa chipani chimenechi cha Malawi Congress. Tikudziwa kuti pakati apo kunali chisankho chimene chidachitika kumene kundiwana ku BICC pamene Chimwendo Banda analowa pa udindo umenewo ngati mlembi wamkulu pamene poyamba tifotoza kuti anali pa udindo wa Director of Youth kapena kuti mtsogoleri woona ntchito za chinyamata mchipani nde akankoyamba kubwera kuno ngati mlembi wamkulu wa chipani chimenechi kuno ku Ntchisi kumalomo. Nde pamene tukamba zokhudza ndondomeko zimene akonza iwowa tikufunabe tipitire kumva kuchokera kwa ena amenenso afika kuno kuti kodi akutipo bwanji poyambirira tikulandireni pana pasodi yake. Zikomo kwambiri. Tikudziweni? Dzina langa ndine William Dickson Chimbalanga. Chabwino William Dickson Chimbalanga udindo wanu? Ndine Vice District Chairman kuno ku Ntchisi. Chabwino mungatifotokoza kuti zikuoneka bwanji kumbali ya chipani chanu kuboma lino la Ntchisi kutengeranso ndi udindo mene inu mwatifotokozera? Mmene zikuonekera kuno kwathu ku Ntchisi kumbali ya chipani cha Malawi Congress Party zili bwino kwambiri chifukwa onyamata wathu amene tili nawo koposaposa Arnold Kadzanja amene ali phungu wa dera lino akuchita zinthu zapamwamba kwambiri chifukwa watibweretsera zitukuko zosiyanasiyana kotero kuti tikadakhala ndi amene koyambirirako koma dera lino likadasintha kwambiri. Lero mwachitsanzo anthu amene abwera pano mwadzionera inu unyinji wa wanthu usonyeza chikondi chimene tili nacho
kwa phungu wathu Arnold Kadzanja. Pamene mukamba zokhudza phungu wanu mwinanso pa zina zimene wachita tinamva chokera kwa Sinoya koma kwa inuyo mwina mukayang'ana ndi mmene zikukhalira kuyambira pano fikira 2025 umwayi wawo ngotani ngakhale petu kudziwa kuti muyenabe kukamba zabwino za iwo? Mmene ndikuonera ine pamene tili kupita ku chisankho cha 2025 Arnold Kadzanja adzawina mosavuta chifukwa iyeyo akadali mnyamata komanso ndi munthu wodzichepetsa. Pano amacheza bwino zedi ndi mafumu wina aliyense kwa iyeyo koma amamuona ngati mzake. Ndipo utsimikiza zimenezi pano ali ku ofesi ku sukuluko ucheza ndi mafumu kusonyeza kunena kuti iyeyu ndi wokonda wina aliyense. Chabwino tisanasiyane pano mukalangiza motani achinyamata pa nkhani yofunikira kosakhala patsogolo kuchita ziwawa pa nthawi yokopa anthu? Tikudziwa kuti chisankho chichitika 2025 ndipo kukhala misonkhano yosiyanasiyana. Mukalangiza motani achinyamata kufunikira kolemekeza bata ndi mtendere mundale? Achinyamatawa tikukhala nawo pasi bwinobwino kuti pamene tilowa mgawo la kampeni pasapezeke chiwawa china chilichonse m'misonkhano mwathu. Ncholinga chakuti 2025 koma tikawine mosavuta. Kotero onyamata wathuwa ndi onyamata womvera wosunga mwambo. Pompano panali kugawa matisheti koma anali tayale m'malayini umomo kulandira matisheti usonyeza kuti iwowa wali ndi chidwi chakuti 2025 koma tiwineso. Tathokoza kwambiri. Zikomo kwambiri. China tifuna ndiyamikire Richard Chimwendo Banda wangu utenga kumene mpando wa Secretary General koma misonkhano njosa chirunena usonyeza kuti mtsogolera ameneyo ali ndi masomphenya. Kotero ife tikumfunira zabwino zonse Richard Chimwendo Banda kuti mmene wayambiramo wapitirize. Zikomo kwambiri. Achayamika. Zikomo. Ndithu kufotokozapo zokhudza mmene akuzoonera kuno makamaka ku ntchisi kuno amenewo ndi wachiwiri kwa wapampando wa chipani chimene cha MCP kuboma lino la ntchisi. Nde tikupitirirabe kucheza ndi anthu komanso tifotokoze kuti kuno kuliso zosangalatsa zina ndi zina. Mwazina mwa izo ndi kuyimba kumene kwakhala kuchitika kuyambira maola awiri apitawo oyimba odziwika bwino Skefa Chimoto amenenso akusangalatsa anthu pamene tikuyembekeza kufika kwa mlendo olemekezeka pa msonkhano amenewo amene wanda Richard Chimwendo Banda. Pamene tukamba za msonkhano amenewo tinenenso kuti amenewa dzulo anali ku Mangochi kumenenso amachititsa msonkhano amenewo komanso ndekuti kumene kukanali koyamba kuti akachititse msonkhano ngati mlembi wamkulu wa chipani chimene cha MCP popeza kuti akhala kugwira ntchito kwa zaka zisanu ngati mtsogoleri wa achinyamata mchipani chimenechi cha MCP. Komano pano anabwera ndithu pa udindo umenewu kutsatiranso msonkhano waukulu umene udachitika mu mzinda wa Lilongwe. Ndipo pa udindo umene iwo akhala kutsogolera kwa zaka zisanu zapitazi pano panalowa Steve Baba Malondera ndi amene ali ngati Director of Youth, mtsogoleri woona ntchito za achinyamata makamaka mchipani chimenechi cha Malawi Congress. Koma pano ndithu mene afikira kuno akufika ndithu ngati mlembi wamkulu wa chipani chimenechi cha Malawi Congress. Kufotokozaponso kwina nkuti kudera lino tili kuno nkuonera kuti kwaonekabe kuti anthu ambiri akulimbikitsa ntchito za chilengedwe. Timacheza ndi ena amenenso amafotokoza kuti ali ndi mabungwe osiyanasiyana amene cholinga chake ndifuna kuteteza chilengedwe kamba konena kuti pa nthawi ina kunali mchitidwe kwambiri wodula mitengo. Nde zonseza kuti ndikufunanso kukhala ndithu patsogolo pothandizapo makamaka potukula dziko lino. Mwina kungomvaponso kwa ena kuti kodi akutipo bwanji tamva pakale kuchokera kwa abambo pano tifuna timvepo kuchokera kwa Aolipa Chimangeni kuti kodi iwowa akuti bwanji mene zilili pakati pano kuno kuntchisi. Takulandirani pano pa Zodiac Mai. Zikomo kwambiri. Chabwino kutsindikaso dzina lija? Ine ndi Aolipa Chimangeni, MP wa Ntchisi North East. Chabwino kwanu kuno zikuyenda bwanji nkhani za ndale
inu kumbali yanu? ngati ntchisi chilichonse kumbali ya ndale zili bwino, sitikuopaso chilichonse. 2025 memupya kuno kuntchisi tikuwinaso. ino sikosichwese yanga koma mukhoza kuona amene abwerera anthu zili bwino. nde kumbali ya ndale ma MP antchisi nofisi tonse nda MCP mosogozedwa nda state president athu Dr. Lazarus Chakwera 2030 wo. mukumalimbikitsa bwanji amayi anzanu pa nkhani zokhudza ndale inu okhalanso phungu amene ndinu munthu wamayi? kumbali ya ndale azimayi ndimalimbikitsa kwambiri kuti azitenga gawo kudera ngati kuli mavuto kaya njala mwina masukulu sakuyenda bwino zambiri zimakhudza azimayi. ife ayonena kuti mwina ngati masukulu ali kutali azimayi amakhuzidwa kuti azimperekeza mwana adzuke mama ankozekeretse. kumbali ya njala ndezo osachita kunena ngati kudera kuli njala amene amazunzika kwambiri ndi azimayi. ndeti kuwalimbikitsa azimayi kuti nthawi imene ikubwerayo akalembetse. akakalembetsa 2025 September akavote koma munthu wake wakamuvotera president ndi Dr. Lazarus Chakwera. kumbali ya MP ine ndi wantchisi nofisi kwathuko ndimauzaso ndiponso anthu achitoti amayi inuyo mukuinaso. kunoko ndi constituency ya North imene mwini wake ndi Arnold Kadzanja. uyu nyamata wathu kuno kuntchisi nde ndi owinawina umboni ndi umene mukuonera amamukonda kwambiri. nde kuno kuntchisi kumbali ya ndale zikuyenda bwino tikuwalimbikitsa azimayi achinyamata amenewa akhale patsogolo kumbali ya ndale kuti dziko lathu lizipitirize kuyenda bwino. mayi inokhala phungu ngakhale muli a Malawi Congress timafuna mwina muwaunikire amayi amene akutsatira Zodiac padakali pano kufunikira kuti adzionetsa chidwi mu nkhani za ndale. ifo amayi ambiri amaoneka ngati kuti saonetsa chidwi chifukwa mwina ena amakayikira kunkhani ya utsogoleri. amayi amene amakhala otero mukuwalimbikitsa motani kunkhani yokhudza kumatenga nawo gawo pa nkhani ya utsogoleri mu ndale? ineyo ndikuwalimbikitsa azimayi monga state president athu Dr. Lazarus Chakwera akuonetsa kaye chitsanzo kwa azimayi ayika maudindo ambiri kwa azimayi. mukaona parliament athu amene akutsogolera ndi azimayi. asipika athu madamu Catherine Gotani Hala. tikapita kumbali ya kama ya ministers ambiri ndi azimayi. ngakhale neki yathu publicity secretary ndi azimayi. maudindo ambiri apita kwa azimayi. ndi azimayi ambiri mazikayikira musazikayikire. utsogoleri ndoti ndiotheka. inuyo mungolimba mtima kuti ineyo nzotheka ndikhoza kukwanitsa. ife tikukwanitsa bwanji? tikaziyamba anthu amatiderera iwo angakwanitsa angapanga izizi koma ukangoyamba ntchitoyo anthu pamene amaona kuti azimayi tisamuderere nayenso nkothekera. mwachitsanzo ineyo constituency yanga kuyambira nthawi yamatipate ndine MP oyamba kubwereza pamenepo azibambosa amangoseva temu imodzi nkuluza. chifukwa chani? ine ndagwira ntchito zimene zinandichitira umboni kuti andivotereso. constituency yanga kunalibe magetsi ntangobwera mu zaka zitatu constituency yanga pafupi trading center iliyonse in 2-3 years 8 trading centers kunabwera magetsi. tawa kunalibe azimayi achinyamata amakwera amwamba zinatheka mabridge masecondary school kungonena zochepa ndinakwanitsa ineyo azimayi. panali malo ena oti amalephera kuti sukulu itheke. for example Chipala school ili kumalire ndi Nkhotakota kumene koko azibambo analephera for 20 years amatili pafupi ndi skulu ya mpala office imene ili Nkhotakota. ana athu amazunzika nditangowina in 2 years ndinakwaniritsa. ndi azimayi musazionere pasi. leadership aliyense akhoza kukhala mtsogoleri ndi zotheka. ineyo ndikhale chitsanzo. anthu amatukwana amanyoza inuyo focus inuyo kungoona patsogolo kuti mufuna upanga chani mufuna kukwanitsa chani pa moyo wanu ndi zotheka ndithu. Thokoza kwambiri. zikomo kwambiri ndakunyadirani kuti mwabwera kwathu kuno kuntchisi kuno zili bwino. Dr. Lazarus Chakwera 2025 akuwinaso zikomo. ameneyo ndi mayi Oliver Chimangeni phungu wa ntchisi North East kufotokozapo zokhudza amene ndale zikuyendera kuno kuntchisi komanso kudera lawo zina zimene achita komanso akuyang'ana motani makamaka za 2025 pamene tikamba kuti chisankho chidzachitika mwezi wa September. tabwera kuno kamba ka chipani chimenechi cha Malawi Congress pamene tikamba kuti kuli msonkhano
kumene akuchititsa ndi mlembi wamkulu wa chipani chimenechi amene wandi Richard Chimwendo Banda amene akhalenso akufika malo ano posachedwa apa pamene tsopano pali zambiri zosiyanasiyana zimene zikuchitika pamene sitikamba kuti anthu akuwasangalatsa amene Skefa Chimoto de sifuna tingomva kuti kodi enanso akuti banji pamene topita kucheza nawo makamakanso pankhani yokhudza mmene zilili kuno kunchisi kuno kumakamandi dera limene tikuti kumpoto kwa boma limeneli kumene phungu wake ndi amene wa Arnold Kadzanja. Tingoona apa mchithunzimo makamakanso kufika kwa anthu ena amene akuyembekezeka makamakanso kuchititsa kuti msonkhanowo ukhale wapamwamba mmene tikuoneramo ndithu amene tikamba kuti ndi msonkhano umene akonza ndi mlembi wamkulu wa chipani chimenechi cha Malawi Congress. Ndiye tikayang'ana ndithu chithunzimo kufika kwa MP akuno Arnold Kadzanja komanso amene mukutitsatira pa wireless tinene motero mukuti ndimene zikukhalira kuno ku Mchisi North kumene phungu wake ndi Arnold Kadzanja. Chabwino pamene tikamba kuti olemekezeka afika tiliso ndi achikulire awo amene tifuna timve kumbali yawo kuyambirira tikudziweni. Ine ndine James Kajanje, campaign director wa chipani cha Malawi Congress Party kuno North Nchisi. Chabwino bwina anthu akuoneni ndithu Zikomo kwambiri. Mwina azanu ajaka mbapo zambiri kuti iyayi zinthu zili bwino iniyo mukuona bwanji ngati amene mmapita pa ground kwa olongosola zinthu zosiyanasiyana. Kukamba zoona zake kuno zinthu zili bwino kwambiri. Choyambirira kuti zinthu zikhale bwino kumakhala bwino MP amene alipo kugwira bwino ntchito ndi anthu. Pakuchita zimenezi zinthu zimayenda bwino kwambiri. Ndipo ndinena kuti kunoko zinthu zili bwino kwambiri. Wani chimene adalonjeza kuti choyamba niyamba chitukuko kuno kumpoto kwa Nchisi pa zaka zitatu wapanga chitukuko choti aliyese mafumu anthu kumudzi akusangalala. Chimenecho chili number 1. Number 2, MP wathu Arnold Kadzanja wapanga zinthu zazikulu ananitukula chipani ndipo pakhale ma uniform chipani chizidziwika monga mmene mwaona malo ano chipani cha sintha chikudziwika kuti ichi ndi chipani kuteloko ubwino wake wa iyeyo tauona kuti alupanga chief chipani chathu kuti chipite patsogolo. Chabwino tathokoza kwambiri. Zikomo kwambiri. Ndithu tikunena pano mlendo olemekezeka Richard Chimwendo Banda afika malo ano msonkhano umene akonza kuno kumpoto kwa boma la Nchisi kwa amene mukutitsatira kudzera pa Zodiac Online, Zodiac TV komanso pa Zodiac Radio. Tikuwuzeni kuti tili pano pa bwalo la Mankhaka omwe pakuchitikira msonkhano umenewu wa chipani chimenechi cha Malawi Congress MCP pamene akufuna kuti afotokozepo ufundo zina ndi zina makamakanso zimene achita kapena zimene akuchita ndi cholinga choti 2025 adzalowenso mboma. Kassim Aubi ndaona ndithu mmene zikuyendera kuno unayendayenda ukufotokoza kuti zili motani ngakhale anthu akuona mchithunzi. Zona ndithu Dickson kuti zikuoneka kuti china chilichonse chili mchimake tsopano kuti msonkhano umene uyambe. Taona ndithu mlendo olemekezeka pa msonkhano umenewu Richard Chimwendo Banda abwera pano. Taonaponso akuluakulu ena osiyanasiyana, taonapo Ulemu Chilapondwa, taonapo Alfred Jia, taonapo ndithu akuluakulu osiyanasiyana ankaka ayuso pompano. Ndiye zikuoneka ndithu kuti chipani chakonzeka kuti chichitise msonkhano. Unakamba kuti msonkhano umenewu ndi oyamba kunoko kunchisi kuti Richard Chimwendo Banda achititse mu capacity yawo ngati mlembi wamkulu wa chipani chimenechi. Kudziwa kuti nthawi zambiri mbuyomu amabwera koma amabwera ngati mkulu wa chinyamata mchipani chimene cha MCP koma lero abwera pano ngati mlembi wamkulu wa chipani chimenechi cha MCP. Zikuoneka ndithu kuti zambiri zimene anthu akuyembekezera mwina ndi uthenga wa chiyembekezo kuchoka kwa atsogoleri amene abwera panopa. Ndipo malimene kutsogoleredwa ndi chipani chimene cha MCP anthu mwina kwambiri akuyembekezera kuti amve kuti kodi boma likuchita chani. Pali zambiri zimene mwina anthu akhala akuzikamba zimene akukumana nazo
the socio economic life ya anthu ndi anthu ali mchiyembekezo ndithu kuti mwina atha kuwabweretsera uthenga wa chiyembekezo. Tikudziwa kuti amene osabisa Chimwendo Banda ndi nduna yona za maboma ang'ono, kukhulupirira kuti mkatikatimu akhalenso akhala kuchita zimenezo, akhala kutambasula ndithu kuti boma likuchitanji, likukonza mapulani otani, nkhani zokhuza miyoyo ya anthu, miyoyo ya achinyamata, zimenezo akhala kumazitambasula m'misonkhano yawo. Ndiye chiyembekezo nchakuti mwina pamalo pano akhalenso ndithu akukamba zimenezo. Tathokoza kwambiri. Pakadali pano tifuna tapatsira amene akuyendetsa mwambo umenewu kuti atenge bwaloli pamene tikamba kuti ndi msonkhano wa chipani cha Malawi Congress MCP kuno ku Ntchisi, kumpoto kwa boma la Ntchisi ndikomwe tili. Msonkhano umenewu akuchititsa ndi mlembi wamkulu wa chipani chimenechi cha MCP Richard Chimwendo Banda amene abwera kuno kwa nthawi yoyamba ngati mlembi wamkulu wa chipani chimenechi. Ndiye tapatsira amene akuyendetsa mwambo umenewu kuti apitirize kufotokoza zina ndi zina zomwe zichitike masanano pano pa bwalo la Mankhaka. Zikomo kwambiri Azimayi athu, zikomo kwambiri Jambe. Zikomo kwambiri Azimayi, zikomo kwambiri. Jambe msonkhano wathu taja kumwamba. Kwacha Dr. Lazarus Chakwera awinaso. Dr. Lazarus Chakwera awinaso. Dr. Lazarus Chakwera awinaso. Honorable Richard Chimwendo Banda awinaso. Honorable Richard Chimwendo Banda, Honorable Matanja, Honorable Kaka Ifedose Zikomo kwambiri olemekezeka Assemblée General achipani cha Malawi Congress Party inu ameso muli nduna ya maboma ang'ono. Honorable Richard Chimwendo Banda landira ulemu pepani sindipita kutsogoloka eni maulemu enawo tiyambe tapemphera olemekezeka kuti zonse zikhale mchimake. Malawi tikutsogoleredwa ndi president opa Mulungu, dziko lopa Mulungu. Ndiye tisanayambe zonse ndimafuna ndiyitane a senior group Lukira kuti atitsogoze ndi pemphero. A senior group nthawi yanu. Tipemphere. Olemekezeka Atate Mulungu wathu, tili kukuyitanani nthawi yakumasana ino kukukwezani chifukwa cha chilichonse chimene Mulungu mukuchita pa miyoyo yathu. Zikomo chifukwa cha kulola kwanu chiyerekezo cha msonkhano chitachitika, kuti Mulungu chakukomerani, kuti nthawi ikhozokhala nthawi yabwino, kuti alendo athu anduna amaboma ang'ono amene ndi anu ake msonkhano uno mukhoza kuyendetsa bwino kufika konkuno. Mulungu mulemekezeke. Tikudziwa msonkhano ukachitika motere chilipo chimene Ambuye mwakonza, koposa Ambuye tikufunsani kuti khalani thandizo lathu. Tithandizeni kuti tikhoza kumvetsera bwino ndi kusunga china chilichonse chimene olemekezeka atidziwitse malo ano. Ndinu Mulungu wa mtendere, pamene pamapezeka inu pamakhala mtendere. Chifukwa chake tikufuna nkhope yanu itiwalire m'magawo onse azochitika pompano, ndipo kulani ife tichepe. Kupemphera kumeneku tapemphera m'dzina la Yesu. Amen. Zikomo kwambiri a senior group Lukira chifukwa cha pemphero kutitsogoza pa msonkhano uno. Ulemu inu a senior chief
Chiloko amene muli mwini mtunda uno kholo lathu amene kwa ife ngati wana wanu sife achilendo mwakhala muti tikugwirana ntchito limodzi mukutitsogoza bwino ngati chipani cha Malawi Congress Party kuchokera padzana tikadali kuchaku mpaka kufika lero. Chimenechi timafuna tizinena olemekezeka nduna kuti Senior Chief Chiloko sadatitaye. Ulemu inu Richard Chimwendo Banda MP amene ndinu Secretary General wa chipani cha Malawi Congress Party komanso nduna ya maboma ang'ono komanso amene muli guest of honor mwini msonkhano uno landirani ulemu inu Esenhoa Mkaka MP amene somachitira ulemu kwambiri msonkhano uno landirani ulemu a district chairman a chipani cha Malawi Congress Party kuno kuchisi olemekezeka Bambo Chibade pamodzi ndi komiti yonse ya district landirani ulemu inu Arnold Kadzanja amene muli MP wakuno kunchisi North landirani ulemu komanso ma MP ambiri amene mwabwera pano nthawi ikakwana akuyimilitsani kutchulani mmodzimmodzi amene mwachitira ulemu msonkhano uno ma senior group onse muli pano magulupu mafumu komanso tili ndi makhansala osiyanasiyana amene muli pano makhansala athu kuno kunchisi kuphatikizapo amene ali council chair amali komphezi mtengo ndi makhansala onse amene mwabwera pano landirani ulemu mafumu magrupu komanso aini yake chipani amene muli uku kuli ma area chairman ma area chair lede ndi ena onse ochokera ku ma area landirani ulemu olemekezeka. Nthawi yatha pafunika kuti anthu awa amve kwambiri zimene inu ngati Secretary General mwatengera ncho chifukwa chake ndikupempha onse olankhula kuti tichite mosunga nthawi. Mu nthawi ino adzatilandira pano ndi Gogo Senior Chief Chiloko kulandira msonkhano mwa chifumufumu. Nthawi yanu a Senior Chief. choyambirira ndipeleke ulemu kwa nduna makamaka nduna yathu ya mafumu a Chimwendo Banda. Congratulations paja ndinu Secretary General wamkulu wa chipani cholamula boma kuno ku Malawi pamodzi ndi nduna zonse zimene zakuperekezani chifukwa cha nthawi komanso akomiti wonse ku executive kuntunda uko landirani ulemu wanu akulicho ngati mwabwera landirani ulemu wanu ku district motsogozedwa na Chibade landirani ulemu wanu ma MP wonse landirani ulemu wanu komanso magogo onse amene ndi kuno kumpoto kwa Nchisi ansauka akavwenje amasanya landirani ulemu wanu. Mawu anga akhala achidule popeza wotsogolera msonkhano watsimikizira pano kuti msonkhano ndi wanu ndipo takhala tikulira kuno kuti kodi mufika liti. Ufika kwanu ndi ndalitso. Ndimafuna kumadzulo kuno yangu chita njiru nthawi anduna ndikulandireni ndi manja awiri. Lelo adandaulaso kumbuyo kuena popeza chalo chikamanga na kutsogolo wena so kumbuyo chimadzolo dandaula kuti sindachule pepani olemekezeka amene mutsogolera chitukuko kuno kumpoto kwa Chisi mwa chikhulukire chalo chinayiwala unena pofunikirapo. Mawu yanga akhala othamangapo pofunusa mala nthawi popeza nthawi yathakale chimene mafuna ndinene ndimafuna kuti Kalulu adatuma njovu lelo ndikutumeni anduna mukandikhululukira mukafika kuti mpaka nutuma njovu mukatithokozere kwa bwana State President choyambirira chifukwa cha msonkhano uno umene mwabwera udzaona ifana wanu kuno. Chachiwiri nzaku ngonu wanu ulephutoza pagulu ngati pano
ndiye kuti mutu wako sulenda bwino mukatithokozere kwa president. Misewu imene akupanga kuno kuchichewa timati nsiya wafa, nsewu woti anthu ozimwalira wena nkumetsa kupeza nsiya wafa. Misewu imene ichefe mafumu ndife osangala kwambiri, mukatithokozere. Pamene tikuthokoza izi za nsewu ndimafuna so ndithokoze mwapaderadera thumba lija linakwezedwa la CDF kufika pa 200 million ndi thandizo lopezekeratu kuchokera ku Nsanje pano kuchitipa, thandizo lofikira aliyense konstituency iliyonse limene lapangitsa kutinso kuno kumpoto kwa Ntchisi tikhaleni mwayi, masukulu akhomedwe, masukulu amangidwe, mabiliji atheke. Uthokoza kwe kundivute mwina tithokoze masuku amene alubwerawa, uthokoza moti mawu yazikizire, koma kwa lero ndimafuna ndiyamike chifukwa cha thumba limene lija. Koma mmene ndikuthokoza thumba limene limafunanso ndipemphe popeza lithandiza munjira zambiri, sukulu fiziso zili pamene paja ndi zina ndi zina. Pamene mukuganizira mbali zina pokweza malipiro ndi zinthu zina, thumba limene lija mukatipemphere kwa State President lizikhala lukwera nawo. Weno lodandaulapo kuti koma nthawi olenguthokoza kodi sopempha zijazi okuti kodi sopempha zijazi okuti kodi sopempha zijazi ayi ndipempha achinyamata akudandaulabe makamaka kuno kumpoto kwa Ntchisi komanso Ntchisi yonse nengutero stadium ija tulifunabe. Wena uludandaulaba kuti nsewu uluchedwa tifuna nsewu watali ukafikiretu kudowa mukatipemphere kwa bwana State President. Pamene nsewu watali ufikatu kudowa ni ntchito zabwino zimene tikugwira kuno ku Ntchisi chifukwa cha bata ndi mtendere limene lipo timafunanso kuti tilumikizireni nsewu wa M18 kuti iziyenderana bwino nikaka wakhala yapawa. Nsewu umenewu udatha mu nkhalangomo timafuna kuti nsewu wa M18 upite wakuti upite kuti tsono ife tizengudandaula moyo kuti moyowu nikhale zaka zingati ni misewu imeneyi yopatsa chidwi. Pepani ngakhale nthawi yavuta koma ngasi ondunoka pezeka mwayindo omwewu mmafunanso nkhani mutitengere ngakhale indondomeko kale ya boma kuti damu lija lakubuwa kulitheke tizili makatatu kuno. Omene muli ulemba ndaondula solemba kalembani zimenezi kuti zikafike kwa bwana okuti olulemba damu lija litheke tizili makatatu. Chifukwa pali makatatu njala kumpoto kwa Ntchisi silivutanso chifukwa mtsinjewo ndi waukulu, damulo lilatheka zili bwino. Nokuti ayi kuti chakudya kaya kuno mafuna akuze ni zoona nduna magwedo avula kunoku yali achita mwantundu wina amatile mudziwo nkumagwa kambali yako nkumagwa mbali ina yosagwa mpaka masiku 30 adatha mbali inayi vula yosagwa kuli njala yoopsa kuno ku Ntchisi madera angapo. Fandi madziwo kuli nazitsutsa kuti ayi timuone magali moto amalowera ku Lilongwe amachokera midzi imene vula idagwa bwino. Ngenkhani imene mukatitulire kuti pamene mukuthandiza wena mmadera ena amene sovula inavuta ifeyo tikhalenso gulu loyambirira. Chosangalatsa nchakuti boma likale ndondomeko zokhazikika kuti anthu tithandizike. Chimene tingapemphe ndondomekozo zithamangepo kuno kumpoto kwa Ntchisi kapenanso Ntchisi yonse. Alulankhulaso ena kumbuya kuti ani wanu msonkhana pamfuna mmalize mafunane ne mawu awa kuti upempha tapempha, uthokoza tathokoza zabwino zimene zikuchitika pasi pa Dr. Lazarus Chakwera president wokondeka amene akugwira ntchito sana ndi usiku. Nimafunane ne mawu awa kumapita kwenekwene ntchito ija mulufalitsa ya umodzi tulukondwera nayo kuno kumpoto kwa Ntchisi pamodzi ndi Ntchisi yonse. Ntchito imene chatengapo gawo nchifukwa chake mukamamverera kuno ku Ntchisi muzione kuli bata limeneli chifukwa tidafa ulangizi wanu ni nduna ya zamafumu kuti
tiyeni mumodzi muli mphamvu tikhale mwabata ni mtendere. Ife tifuna kumwera pano pakati kumpoto tigwire ntchito limodzi kuti misewu lichitika itsono ipitilire. Vana odzayamika kuti alotsogoleri mbuyomu ntchito odagwira kumapeto kwenekwene angandandaule mafumu amene abwerawa ali madandaulo popeza nduna yake ndinu. Sinena soti mukapemphe kwa bwana iyayi nesa muyankhe ndinu mwina muyankhapo mpano pajanu mmayankha tsiku lina. Amafunanso hala atayambulandira mafumu. Tili mafumu ambiri osandanso hala koma akalekale kwambiri popeza zili mu ofesi mwanu. Lero ife mayankho yafika. Mafumu amene muli uku msadandaule nduna yathu yafika mavure aja lero atiyankha. Ndi mawu amenewa ndipeleke maikrofoni kwa amene amatsogolera alitsogolera nsonkhano uno kuti apitilize alidyetse boma lili pano kumpoto kwa Ntchisi kwagwedezeka. Lero ofuna uyamwa ayamwe. Zikomo kwambiri gogo senior chief Chiloko. Wena amene mmandiona tinanena za nthawi kuti ayi ochite msanga ayi gogo siti mdula. Amene mmandipenyetsetsa potini gogowa timadziwana timatukulirana maso kuti ayi yankhulankoni ndithu mdera lanu lino yankhulankoni ndithu nduna yanu ndi omweyi. Olemekezeka guest of honor mundikhululukire komanso andikhululukire kwambiri magogo athu atatu amene tili nawo pompano amene alemekeza msonkhano uno. Sindidatchule koyambirira kuja amene ali TA Msauka amene mwavaka wanyunyu inuyo ngati nduna yathu, komanso tili nda sub TA Masanya ali pompano, komanso a sub TA Kavwenje vanyowani. Mukhululuke magogo zikachuluka kuchichewa kuno marisi zidyeka. Ndi mchikhulupiriro kuti mwandikhululukira. Olemekezeka nkhani yupita ndithu. Ndimafuna kuti pano ndayimiritse a vice chair a district Bambo Chimbalanga amene alankhule m'malo mwa a district chairman. Tilandireni mchindalendale muja tinaneneramu fikani kuno kutsogolo akuonena nduna district chairman. Kwacha Dr. Lazarus Chakwera. Dr. Lazarus Chakwera. Ali Chadi Chimwendo Banda. Isaac Hawa Nkaka. Mapungu watu onsewa. Ife rose zikomo kwambiri. Chifukwa cha nthawi sinipita mtunda wa urali ayi. Maulemu akhale m'malo mwake. Maunira nkulene pano ndi awa. Choyambirira nifuna nithokoze olemekezeka ali Chadi Chimwendo Banda. Mpando wa usekretary general mwangu utenga kumene koma mwayamba kale kuthamanga. Chachiwiri nithokoze Isaac Hawa Nkaka chifukwa chotsagana nawo a secretary general abale wawo. Zimenezi zilusonyeza kuti vanthu inu ndinu wokondana. Natero kuti satalikitsa wali. Poyamba nifuna nithokoze olemekezeka Arnold Kadzanja. Mwasonkhanitsa umba wonse uno chifukwa cha nzeru zanu. Kotero akonstituency chairman natero unena kuti mutithokozere kwa vanthu komanso anduna vadziwe kuti Arnold Kadzanja kuno timponda. 2025 Arnold Kadzanja ndi boma kale. Pali na mtindi wa vanthu pano. Pachitika zazikulu pano. Pamene kumbuyo ukuzoterezi sitimaziona. Koma chifukwa cha nzeru zakulu yawa
taona zinthu zosiyana-siyana kudera kuno kotera kuti kumbuyo kukadakhala kuti kudalo otsogoleri ngati awa dera lino likadasintha. Asekretary General kuno chipani cha moyo, kuno chipani cha moyo tere mmene takhalira chonchimu nthawi zonse timakhala tere momwemo. Ukhala kwathu timakhala moteremu, sititayana ayi, sititsinana ayi. Monga mwaona mafumu omenewa nomene timavugwirana ntchito kuno tere mkakhala ku ofesiku ayi nditu nkhawa tayani kuno kumpoto kwa Ntchisi mavoti tikupatsani miyanda a president ni mpweche mavoti baba koma pempho ndakuti takambira nankoni otabwera president kuno tidzacheze nawopo kuno nthawi yabwino chifukwa cha nthawi ndilekeze pamenepa. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri kulankhula kwa Vice District Chairman anenapo za luso la olemekezeka Akadzanja. Ndimafuna mvomerezane nawo ino a guest of honor kuti inu mumayenda misonkhano yambiri yosiyana-siyana lambiri amafuna kuti msonkhano uoneke amayika kufupi nkuti ma trading center koma Akadzanja asankha kuno kumudzi nikusonkhana anthu chotere ndiye kuti zili bwino. Zikomo kwambiri olemekezeka Arnold Kadzanja, ntchito mugwira bwino. Mwanenaso kuti 2025 a district chairman Arnold Kadzanja mboma kale zona akuchichewa kuno ti matero usintha minda kumathamakaso ati apa basi apa ngachopyala dzulo omapakiza lero ngati ayi mpamwene pati kayambe kasukunuka ako kamnyamataka nanga umakati MP opuma unena uyu ayi. Zikomo kwambiri a district chairman mwakankhira kwakuyo sindine anena na district chairman wati ine ndikwangovomerezana nawo. Ndimafuna ntero olemekezeka kuti mwina asanalankhule olemekezeka Akadzanja pali gule wa azimayi muli pabwinobwino kuti mkhozi uyimirira mwapa olemekezeka ubwino wa a guest of honor achimwendo Banda sasankhapo ogona tere pano kukada agona konkuno koma nkhawa changu azimayi changu eti wangoma ikang'anthe mepo ngoma niyo lamba yo kang'anthe
zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Voti ya Chakwera sititsaleka. Olemekezeka a district chairman achamanena apo za voti ya president athu. Ayi apa mutionafe mu mtima mutidavota kale za Chakwera. Ndipo ife ningati wacha omati odwazika matenda somuza malonja. Ngasife ndifono wake kale anga za Chakwera munthu nkuchita tiuzaso kuno. Zikomo kwambiri. Olemekezeka nduna mwandiunikira kunena kuti asanalankhule olemekezeka akadzanja pali azichimwene athu amene ni ma MP achokera kuchigwa kudzatisuzumira kuno kudzathandizana nafe msonkhano. Ndiye pachikhalidwe chathu mmene mwatiunikira kuti mmodzi yekha aneneko mawu awiri. Olemekezeka a Overstone Kondowe amene muli MP wakumpoto chakummawa Nkhotakota North East, bwerani m'bwalo mupereke komoni ku anthu awa. Mwatichitira chinthu cha ulemu kwambiri kuchoka ku Nkhotakota pamodzi ndi ena onse amene achoka kusalima kudzaonerera msonkhano umenewu. Mngelezi wa Malawi Congress Party afuna yankhuleti. Kwacha! Kamuzu! Chakwera! Honorable Richard Chimwendo Banda! Honorable Mkaka! Honorable Kadzanja! Ndimaona ngati lisi mumpatsa so vote Nyamata wachitukuwa kuno nzona zimenezo. Amene afuna vote chidza akadzanja ni ndana kweze manja mama. Ulemu wanu General Secretary achipani cholamulira cha Malawi Congress Party komanso amene muli nduna ya mafumu komanso maboma ang'ono. Ma MP azanga onse naonanso pali mafumu magogoja alotaja bwino kunyumba kuja mwatilandira bwino kwambiri. Komanso amayi na abambo. Ndayimira pano kuyimira chigawo cha ku Lake Shore. Ndabwera kuno chifukwa cha chikhalidwe cha bwino cha MP wanu amene ali Kadzanja. Anakakhala MP amene ni wodzikonda osatumikira chipani sinakaononga mafuta ochokera kuliwalatsi kubwera kunoko. Mukudziwa mudziko lino kwakhala milandu yokwana 164 chipani chija tinachulutsa mboma chikupha anthu achaubino. Mukukumbukira zimenezo? Mukudziwa mtsogoleri wa chipani chimene chijacho? Mukumudziwa mtsogoleri amene amatsogolera kupha anthu achaubino kuti asaoneke dziko lino? Koma chipani cha Malawi Congress Party chipani choyamba mdziko lino la Malawi komanso mu Africa monse chidamba ulemekeza anthu achabwino. Alipo ophedwa kungunjisi kunoko? Nde mufuna abwereso aziphera azibale bathu? Simuwafuna apolisi atavala uniform achabwino? Chipani choyamba kuthandiza munthu amene wali ndi ulumali wa albinism kukhaba mpando chipani chati? Chipani choyamba kuyika munthu amene wa albinism mu komiti yayikulu yoyendesa chipani cha Malawi Congress Party chipani chake chiti? A president wake ni ndani? Ma MP wake ndi ati? Akumpando wake ndi atiso? Nde tikufuna kuno kuti zophanaso zibwereso azimayi nani? Mawa ndinu mudzabereka mwana wa okhala ndi khungu la albinism, sitero? Nanga timachita kusankha ngati? Ndelero lino ni mafulani kutsimikizireni nakuti Nkhotakota ni district yoyamba kulemekeza
anthu achaubwino chifukwa pano ndikuyimirira ngati phungu wa nyumba ya malamulo, komanso kuchipaniso kuyimirira ngati membala wamkulu muchipani cholamulira. Chipani si chimenechi koma chipani chosasankha si chimenechi. Ndani angafune zipani zina kuti zilowese mdziko lino? Nthawi yawo inatha, anapha silizakhulukira magazi a anthu amene aphedwa okwana 89 ali pamutu pawo, ndipo mwayi a Malawi musazapasenso. Kamumvetsera kaya kwathu tikuhotawota akufuna chakwera chifukwa chani? Msewu unagumulidwa sunasamalidwe for 26 years mpaka 30 years. Pano kunkhotakota kusalima angokambaza chakwera ifo tikuwambelesa mabridge msewu wanyuwani. Kama univesa kaya kwathu constituency azimayi alandira ngongole vukani mu mphawi okwana 300 ninkhani yachibwana imene ngati alime azimbe apasidwa 4 billion adzilima azimbe kawiri katatu kupanga supply ku sugar. Ninkhani yachibwana imene nde ikamafika 2025 khani imene kukamba ndi yachakwera. Mzimayi wina anabwera ni foni AMP ndaona nambwera ndalama mfoni mwanga 135. Kodi ni yasataniki nikuti ayi ni chakwera yomweyo mtukula pakhomo zimenezo mulandira katatu. Wina also anabwera 150 ayi smart climate agriculture ino amene mwaponyedwa pa AIP ndalama imeneyo gulirani fertilizer. Sinkhani yabwino imeneyo nde ife tikuuzeni kakuno musankha zina kwa malekisho yonse ikukamba nkhani zachakwera. Kama univesa kaya chifukwa ndipatsa mwayi ochepa kuti niyankhule malo ma MP onse, koma ma MP onse abwera kuno amamukonda Kadzanja. Kadzanja ni Mnyamata, mawa singamnene kuti former MP. Zona zimenezo munthu akalamba ameneyo ola munthu ukangoti wakwatira mawa makhawa bereka. Mpaseni nthawi, mpaseni 5 years Kadzanja kuno, kenaka mudzina kuti walephera kamene asana alephera. Kwacha zikoma kwambiri General Secretary ponipatsa mwayi umene uyankhula malo mwa ma MP azanga onse komanso malo mwa lecture yomwe panopo ndayimirira. Zikoma kwambiri, Mulungu akudalitseni. Thank you. Zikoma kwambiri. Thank you. Zikoma kwambiri olemekezeka a Overstone Kondowe amene iwo modzinyadira nifeso kunyadira mzungu wathu wa Malawi Congress Party. Zikoma kwambiri mwalankhula zomveka zokha mizimu ya anthu onse achaubwino amene adaphedwa ndi ADPP tisamachite zozungulira iwuse mumtendere ukhululukira kudzavuta. Olemekezeka Secretary General athu pano ndimafuna MP wa dera lino Honorable Kadzanja omwe lero namwali salankhula kwambiri zambiri ineso numashawaso zimene amafuna kuti nilankhule ine. Ndiye ngati mng'ono wanga ndikupempheni kuti muwalankhule anthu awa, kenaka nkhani idzakwera mtunda adzatilankhule ndi olemekezeka mkaka. Zikoma kwambiri Kadzanja. Nkhani yakwera mtunda ati chifukwa cha nthawi. Zikoma kwambiri azimayi chifukwa cha nthawi. Kwacha Dr. Lazarus Chakwera nanga SG Richard Chimwendo Banda Honorable Mkaka nanga ine nanga Nzungu Oliver Chimangeni Achitekwe Mike Mwawa Joshua Malango ife tose mafumu anga kumeneko mwafoka pa mafumu bodi. Mafumu ndiye boma lenilo. Choyamba ndipereke ulemu kwa Senior Chief Gogo Chiloko amene alemekeza msonkhano uno, komanso ndipereke ulemu kwa
atiye nsauka amenenso ali nafe limodzi malo omwe ano. Ndimafunanso ndipereke ulemu kwa sabutiye Masanya komanso sabutiye Kavwenje. Ndimafunanso ndipereke ulemu kwa guest of honor bwana anga kuchipani bwana Richard Chimwendo Banda, Secretary General achipani cha MCP. Ndiperekeso ulemu kwa bwana Honorable Nkaka amene amakhala nafe limodzi nthawi zonse kuno kunchisi. Mosataya nthawi mundilole ndiperekeso ulemu kwa ma MP wonse amene ali malo ano. Ndaona akusalima komanso kudedza pamodzi ndi ma MP wonse akuno kunchisi. Ndisayiwale mzungu uyu nzathu wakunkotakota MP iso amene wabwera kuzakhala nafe limodzi malo ano. Landirani ulemu wanu ma MP anzanga. Ndiyankhula mwachidule kwambiri chifukwa cha nthawi. Choyamba ndimafuna bwana SG mukatithokozere kwa President Dr. Lazarus Chakwera. Kuno kwathu tadalisika kwambiri. Pano ndikunena pano chipatala chimene atipasa bwana amene Dr. Lazarus Chakwera chakulanjala Health Post chasala pang'ono kutha. Moti pano ndikunena pano madokotala anabwera kale. Mukatithokozere bwana SG. Nimafunanso ndithokoze kwambiri bwana SG pali maskulu amene anaperekedwa kuti amangidwe kuchokera kuboma la Dr. Lazarus Chakwera. Ifeso ndi mmodzi mwa opindulawo. Anatipasa Masokole Secondary School imene ndikunena pano inatsegulidwa ndipo anakuphunziramo. Mukatithokozere bwana SG. Mwachidule momwemo nimafuna ndithokozeso bwana SG kunena kuti a president ife kuno kumpoto kwa nchisi samati iwala pa nkhani za malimidwe. Akuyesesa kutithandiza kudzera ku Ministry of Agriculture. Fetereza kumatipatsa ndithu tiyamike kwambiri bwana president. Ndili pa fetereza pomwepo ndipafunanso ndiyankhuleko bwana SG. Sipalephera pamene pakubwera zabwino komanso sipalephera zina zimene zimakhala zosokoneza ndondomeko imeneyi. Ife kuno kumpoto kwa nchisi timalimbikira kulima ndipo timayesesa ndife anthu olimbikira sikwenikweni kupempha. Koma chaka chapitachi bwana SG nimafuna ndikupempheni kunena kuti nimafuna mudziwe bwana SG kuti mvula kuno kwathu sinagwe bwino. Komanso pakuphatikiza pomwepo chifukwa cha mvula sinagwe bwino komanso ife kumpoto kwa nchisi ndinakakonda kuti zimene zindiyankhule pamaso pa Ministry of Agriculture koma chifukwa inu mulipo mpano utenga umene mungatiperekera. Kuno kumpoto kwa nchisi fetereza wa urea sitinalandire okwanira. Timafuna kuti chaka chino muyesese bwana SG pamodzi ndi President Dr. Lazarus Chakwera kunena kuti pamene ikuyamba ntchito imene yokhawa fetereza mukayesese kuti ife kuna anthu akumpoto kwa nchisi tikalandire fetereza ese amene mwatiyerekezera kuti mutipatse. Ndili pa fetereza pomwepo bwana SG ndamvetsedwa kuti mayina ena achotsedwapo kufuna kuchepetsa mulingo wa anthu olandira fetereza. Ndimafuna ndipemphe ife kuno kunchisi ngati timadalira kuti ndife anthu ndi chifukwa cha ulimi. Kotero ndimafunisisa kuti pamene mukuchosa mayina amenewa ifebe mutikondere kuti sisa kutitayirira ndipo kufuna tipindule. Koma zomvetsa chisoni m'maofesi muli ena amene akuchita zinthu zosokoneza. Mayina ambiri akusokonekera ndipo tikaona amene akulandira ambiri ndi pachibale okhaokha. Mwina pamenepa mutatikonzerako bwana Secretary General chonde mutikonzerepo pamenepa chifukwa zimenezi zimayipitsa dzina la president pamene tikudziwa kuti kumaofesiko aliko ena amene akusokoneza. Nkhani yomaliza bwana Secretary General ndi nkhani ya malepu. Pano ndikunena pano pamene ndili pano ndi dera limodzi limene linapindula nawo. Ndipo tikafufuza angoti tibwera tisayamba kuyika mapo kwina kuti kuona kuwayikira anzathu mapo kodi kuno kumpoto kwa nchisi tidatani. Tifufuzireni kuti ndi chani chimene chikuchedwesa nkhani ya malepu. Chifukwa zimenezi kawiri zimaononga dzina la mtsogoleri. Pano timafuna magesi atayaka pano anthu azidziwanso kufunika kwa magesi. Zitukuko zina zikuchedwa chifukwa chakuti kuno kudera kulibe magesi. Nkhani yomaliza bwana Secretary General, ife timaoneka kuti ndife anthu chifukwa cha mafumu. Mafumu awa ndi amene amasunga anthu alukuwa. Mafumu awa ndi amene amagwira ntchito yayikulu yosamala anthu amenewa. Ndimafuna ndipemphe fumu ikakhala kuti ingogwira ntchito pamimba apa osabwerapo kenakake imagwira ntchito mwa ulesi.
tawakanizirani amene wakanswahala mafumu athu kuno ndi ambiri koma ambiri salandiranso nswahala. Mutawakanizira chifukwa nkhani ili ndi ya muofesi mwanu bwana Secretary General. Anthu anu awa kuti muwatume akagwire bwino ntchito tawakanizirako ndi malipiro kuti nawonso azisangalala kamagwira ntchito yawo. Kwacha ndi mawu amenewa msonkhano ndi wanu, ndilibe zoyankhula zambiri, ndikusungireni nthawi. Zikomo kwambiri bwana SG, zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri kulankhula kwa MP wa trade. Kwacha ndimafuna ntelo kuti olemekezeka simunadye nthawi yayi, munayenera mutero ndithu. Pabwera nduna pano yomwe ndi Secretary General wa chipani, ndiye inu mupezeka kuti mwasiyako zina zofuna za anthu yawa. Ayi pakadavuta. Secretary General athu sachedwa kukhululuka, akukhululukirani kuti mnatenga nthawi. Bwana chichera chilipo choti amatipasambira fulu. Marepu bwana muyang'aneko chifukwa cha macontractors amene apatsidwa ntchito. Ambiri alibe capacity bwana. Ndiyesu kumapezeka kuti kuboma akumati tampatsa munthu akayike magetsi kwa mankhaka. Koma iye uja poyambira alibe. Koma contract walandira. Bwana imeneyo ndimafuna muyidziwe. Chinaso chimene ndimafuna ningoti pasambira fulu. Ngasiku ntchisi kuno inde malimidweyo bwana tipemphe. Maina anthu opindula. Mwina mutagwapo kuti angokhala ngatomwe aja adali chaka chatha pasachoke maina. Chimenecho chitikomera kwambiri kuno kumudzi. Ochitekwe wavomereza. Bwana monga mujanenenera adzatilankhule motsagana ndi akadzanja ndione olemekezeka mkaka. Olemekezeka mkaka msanayimirire. Ndimafuna nnene ichi. Mukutiphunzitsa chikondi pa chipani inuyo. Chifukwa mwangopatsirana ndodo ndachimwendo. Wena atusaka dakhala mumakhalira chonchi. Akadaduwa wena aduwa. Koma inu muli nafe pano. Mumakonda Chakwera, mumakonda chipani cha Malawi Congress Party, mumakonda chimwendo, mumakonda dziko lanu. Zimenezo ndimafuna nene pano pa mankhaka school ground. Tere ntanena zimenezo ndimafuna kuti tsopano muyikepo mawu pa msonkhano umenewu. Zikomo kwambiri. Chipakera mwamba tufuna tichite kwaja a president afika dzulo koma afikira ku Blantyre. Ndiye tufuna amve ku Blantyre kuti taalandira ku chiulendo chawo cha mphamvu chimene akatisainira ndalama za nkhaninkhani zotukulira dziko lino la Malawi, zomangira khoti, headquarters ya khoti imangidwe ku Lilongwe. Chipakera mwamba. Kwacha! Kwacha! Dr. Lazarus Chakwera! Dr. Lazarus Chakwera! Nanga Richard Chimwendo! Richard Chimwendo! Nanga Akadzanja! Akadzanjawa! Ifedose! Ifedose! Tosefe! Ulemu wanu inu olemekezeka Richard Chimwendo Banda, inu yemwe kuchipani ndinu Secretary General, komanso kuboma ndinu nduna ya zamaboma ang'ono, nduna ya zamafumu. Ndipereke ulemu wapaderadera kwa inu asinyo chief Chiloko. Ulendo umene dabwera timachita msonkhano. Tidachitira msonkhano pena pake kumdada ndaula kuti tsono rine ndilibe rumasabutiye. Ndangokhala ndimatiye ndiyamike Achimwendo amene ndi nduna ya zamafumu
potikwezera mafumu athu potipatsa masabutiye kuno ku mpoto kwa ntchisi. Ndipo ulemu magogo nonse amene muli pano, ena ndakuona ni mwakhala uku. Ndipereka ulemu nonse aku National Executive amene muli pano, ino a Overstone Kondowe, ulemu ino a district chairman olemekezeka bambo Chilabadi, komanso nonse a district, ulemu phungu wa dera lino la Ntchisi North olemekezeka akadzanja, komanso aphungu nonse amene mwaperekeza mwachidule amayi ndi abambo. Chifukwa cha nthawi nditero kuti ulemu ukhale m'malo mwake. Lero tsiku ndi pa 8 September, pomatha chaka ndi masiku 8 tidzakhala tiupita kokavota. Ikamatha miyezi 12 ndi masiku 8 tikhala tiupita ukavota, ukavotera president, ukavotera phungu, komanso ukavotera makhansala. Koma kumene tayenda, kumene soa chimwendo ayendako, kuchitipa, kumangochi, kunsanje, kulilongwe, kumeneko onse agwirizana zakuti pa upresidenti sakusintha, boma ndi lomweli la Chakwerali. Ndiye nimafuna ndziwe kuti anthu akuno ku Ntchisi popeza anzanu agwirizana, kodi inu muti chani? Akuti adagwirizana kale, kunonso magwirizana kuti boma ndiliti? Ndiye ena tikalankhula kuti boma ndi lomweli suwanyasa, ndiye nimafuna kuti ndiwauze kuti kodi nchifukwa chani anthu kuchitipa agwirizana kuti boma ndi lomweli, kunonso ku Ntchisi mwandiuza kuti mwagwirizana kuti boma ndi lomweli, kumsanje ndi kumangochi agwirizana kuti boma ndi lomweli, kulilongwe kumene nchokera ine tagwirizananso kuti boma ndi lomweli. Choyambirira ndikuwuzani ichi, mmene Chakwera amatenga boma, anthu ankaona ngati kuti timangonena tikamanena kuti Chakwera walowa mboma nkukumana ndi mavuto. Kungolowa nkhani ya COVID imene idavuta dziko lonse, kungolowa ndiye kuti kunabwera macyclone zimene zinabweretsa njala mdziko lonse lino la Malawi, kungolowa ndiye kuti nkhondo ku Ukraine imene inasokoneza nkhani ya fetereza. Padafika pena olo ifeyo akuluakulu achipani tikamakambirana timadankhawa, osadziwa kuti Chakwera ndi kamuna akumene akukhalako akuphika mapulani yoyika maziko yonyamulira dziko lino kuti lipite chitsogolo. Kwacha ndiye ngati mmene umakhalira bowa mchire kuno umapezeka bowa mchemu, umapezeka bowa panopa mkhoza uona bowa ngati umadikira kubwere mvula. Mvula ikabwera dzuwa nkuomba, ndiye bowa umatuluka. Chimene amachita Chakwera mkatikati mwa mavuto ndiye kuti amachita ngati bowa, udikira kuti mvula ibwere, udikira kuti dzuwa liombe, kuti zikachitika zimenezi tiyambe uona zitukuko. Nchifukwa chake lero tukamba za misewu paliponse, tikapita mulilongwe misewu imene mdziko la Malawi lino sitinayionepo chibadwireni, magogowa ndi mboni. Tikapita mBlantyre tuona misewu, tikapita kumangochi tuona misewu, tikapita kuchitipa tuona misewu, tikapita mumzuzu misewu paliponse. Tikapita kumbali ya zaumoyo ndizijama yamikira achikadzanja kuti chipatala chatsekulidwa. Zimene zija sizinachitika kuno kokha ku Ntchisi. Achakwera aumanga zipatala dziko lonse la Malawi 900. Tikapita kumasukulu Achakwera adakhazikitsa kumanga masukulu block 10,000
dziko lonse la Malawi. Ndi antchulako zochepa zokha chifukwa nthawi yatha ndi alole andunawa kuti akhale nthawi yokwanira utambasula zina. Koma chimene ndimanena nchakuti zinthu izi zimene tiziona ife ndi maso, zimenezi zimene zikupangitsa dziko lonse la Malawi kuti ligwirizane kuti boma ndiliti moti aja inu amene zikunyasani tikamanena kuti boma ndilomweli muzidzifunsa chifukwa zimene wachita Chakwera mkatikati mwa mavuto ndi zinthu zimene ena adali ndi zaka zambirimbiri kumbuyoku koma sidakanika uchita. Ndiye ifeyo tugwirizana. Ndakondwera kuti kuno kuntchisi mavomereza kuti boma ndilomweli. Ndiye tinene nali naye Katsanjayo. Ndiye mmene amadandaula kuti magogoso kuno adandaula nkhani ya msewu wa Malomo Ntchisi ukapitirira ukafika kudzaleka. Ndiye ndinatengerapo mwayi tudikirira anthu nawo kuti tilankhule ndi wamkulu amene amachita za misewu. Walonjeza kuti wiki yubwerayi chifukwa contractor amene adalipo adachoka ndiye auchita evaluation kuti asankhenso contractor wina abwerere amalizitse msewu umenewu. Chakwera nkhani yake ndi yachitukuko. Ndiye mkasankha kamnyamataso angati aka kamene nkhani yake njachitukuko ndiye kuti Kachakwera kakang'ono kuno kuntchisi north kaugwira bwino ntchito. Chaka chamawa ofunika ukapatsa voti kameneka. Ambuye akudalitseni zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Olemekezeka anduna athu. Zikomo kwambiri. Inu olemekezeka mkaka chifukwa cha fundo zanu zimene mwamasula zimene Chakwera aluchita ku dziko lino la Malawi. Bwana mongoonjezera senior chief ananenapo kuti madera amene mvula idagwa bwino tichimangatiliko koma madera ambiri mvula disinagwe bwino. Koma kumene mvula inagwa bwinoko bwana ifeyo ngati kuno kuntchisiso tuthokoza malinga mitengo ya mbewu mutikugulitsira amene anakololako alugulitsa mitengo tabwino. Fodya amene analima kukanengo bwerako bwino. Oti pamaso panu bwana ndimafuna ndipemphe anthu awa tiyeni kunanzale tikugude Chakwera sausewera Fodya chaka ichi chikubwerachi tikumva nayenso ukoma. Nanzale tikugude ati achinyamata Malomo mango chita pulu ma trading center mutipite kumadzi ukukuda Nanzale kumadzi kwake osati kudambwe timapitaso inde koma kumadzi ukukuda Nanzale komanso makolo ntchuwa bawo njabwino uchezapo koma tisachulutse amene alugwira ntchito bwana amene samathawa vula ije ikagwa vula idagwa bwino kwawo ausimba lokoma koma uyo amati vula ikagwa numasankhapo oponda sizuyenda bwino. Tiyeni tipitirize. Olemekezeka nthawi ino ndi anu nangola kuitsa pang'ono mayenera kuti olemekezeka mkaka mukadadzutsana pa ubale bwanu koma potisachitika bwana Bangono ndi bangono kefa ikwambalo Bangono ndi bangono Mai kodora skep imajoncho kodi adagu nchisi marilandira
mwadilandira amene wadilandira anakweza dzanja mwamba era adilandira anthu aja takweza lione hai apo sada kweza apo mwadilandira uko ena kalabasi chabwino apa amene usimukuona imirirani apo amene musakuona imirirani kuti muone skef tachita supa ngono Chabwino, skefa. Mwanayo. Sikoma kwambiri. Tijide bwaja wambavu musambe mwakala kumbuyoko. Amkaganati ajakwera amve. Ndeni mafusa aba ajakwera. Kodi kwaja wafika akuti anayamba umveka nde wabwerera panjira. Tieni manja wose awiri mwamba. Kunchisi uko. Kwachuloko uko. Kwacha! Dr. Lazarus Chakwera. Ndedi kati hau inanso kumapere kwake nikati boma dzanjani muziri kulowetsa pasojo ndilo mweli. Zamveka eti? Ndikati boma ndilo mweli. Aliyense alame kunchisi. Mafumu da imani hapo taimirirani. Imirirani mamenepo. Asakupingeni anthu hapo. Imirirani. Kwacha! Dr. Chakwera. Boma. Lomanga miseu. Lomanga sibadala. Tapatsani mona neba. Maswera banji. Atameno kirena neba. Maswera banji. Auzena neba. Amene mukuona pa TV. Tutiwa ena maswera bwino. Ena. Mumvera la mtupi. Koma musadanda ule. Boma ndiriti godi. Kala ni basa kwako. Faja ntao. Poyamba ndibireke ulemu waukulu. Kwa inu sino chief choko. Komanso. Matie ni masabtie nonse. Amene mabwera pano. Ulemu. Masinyo group. Komanso ma group. Amene mwachena. Mwamba. Mwavala. Tidakali nayo meeting yatu. Tikachoka pano. Msongano gata. Mafumu ose. Atsalire. Msongano wanu. Suda yambe. Ulemu. Honorable Eisenhower Mkaka. Zinali limandivuta. Pena limangori Yesaya Mkaka. Komanda ona district chairman okwirizira. Anayankula malo mwaji bade. Analichula bwino dzina. Dena Nelson Nasirira. Ulemu. Honorable Arnold Kadzanja. Pamodzi ni ma MP wose kuno. Ulemu wanu. Ulemu. Achea. Akanso. Komanso nonse. Makansala. Ulemu wanu. A district chairman. Komanso nonse. A district. Ulemu wanu. Mwachidule. Constituency. District. Region. Nonse. Mulandire ulemu. Ndugubatseni moni. Ochokera kwa Chakwera. Amene afika dzulo. Kudziko la Malawi. Kuchokera ku China. Kumene akhala ndi msonkhano wapamwamba kwambiri. Umene abweretsa zitukuko za nkhaninkhani
zimene tizitambasule chitukuko china chachikulu kwambiri kulilongwe kumangidwa chinyumba chachikulu chosanjana judicial complex imene Achakwera pamodzi ndi mwana wawo Simplex Chichola asayinira kuti timange kuno ku Malawi. Pamudzi pano pabwera alendo anati achimwendo musanayankhule mawu ambiri tatilandirirani anthu awa. Hamkaka munayankhula koma bwerani kutsogolo. Akadzanja Hamalango Hakapisheni Akondowe Achimangeni tabwerani. Achirapondwa tabwerani. Achiya tabwerani. Amene ali MP atabwera kutsogolo kuno. Ukamakhala bwino ndi anthu amakulondola amadani anthu. Tamwambirani m'manja Hanodi, tamwambirani m'manja. Tsono akuluakulu nthawi yatha tikakupatsani mpata pakuti ndi anzathu a Zodiac tapatsana nthawi yodula. Mungopereka moni dzina ni moni muchoka kuti panu nkuti mwadzatani kuno zikomo. Kwacha kwacha. Ine ndi Bernard Chitekwe, phungu wa kummawa kwa boma la Ntchisi, mkulu wake wa Hanodi Kadzanja. Dzanja mwamba. Kwacha kwacha. Ineso ndinene dzina. Ine naninoka ndine ndani. Zikomo kwambiri. Ine ndi Oliver Chimangeni, MP wa Ntchisi North kwa Senior Chief Ntondo. MP ekhayo nzimayi komanso ayamba kubwereza kwa Ntondo. Zikomo kwambiri. Kwacha kwacha. Dr. Chakwera. Zikomo kwambiri. Ine ndi Mike Ng'ombe Mwawa, MP wa Kusalima, tiye Kambwiri ndi tiye Pemba. Zikomo kwambiri. Kwacha. Inu chitani kwacha pabwera boma pano. Kwacha. Inu ndalama simuzifuna inu eti. Kwacha. Ine dzina langa ndine Gerard Kapiseni Phiri, mwana ona maoda mdzukulu na magetsi. Kwatu Kusalima uko kuja kusenga ape kumadza ambiri kuja paka muzirodi paja timasangalala paja. MP wake ndine. Anthu akuno muli ndi mwayi kwambiri chifukwa sizingatheke kuti ASG abwere pano, Amkaka abwere pano, ma MP chonchi koma zonsezi chifukwa cha mwanayu ngwabwino uyo. Mkadzamuta Hanodi Mulungu adzakulangani. Kwacha. Leaders. Muntima watumu. Ine ndine phungu wa kumadzulo kwa Kasungu Chairo Sibonongwe. Lojera kumudziko Mr. No Problem. Kwacha Mngerezi wa Malawi Congress Party. Ine ndikuchoka ku Nkhotakota North East kuja alimi akusangalala zimbe zitachoka pa 300 ufika pa 780,000 patani. Nkhani yake Chakwera. Zikomo kwambiri onabo. Yes. Kwacha kwacha. Dr. Lazarus Chakwera. Dr. Lazarus Chakwera. Ife tonse. Zikomo kwambiri anakuti tilankhule mwachangu. Dzina langa ndine Alfred Chia, Member of Parliament kuchokera Panchombo pa mzinda wa Lilongwe. Kuja Achakwera kuti bweresera judicial complex ndiye kukwaino kuja mukusochera misewu kuja chifukwa cha Achakwera kumene kuja. Zikomo kwambiri. Dzanja mwamba, dzanja mwamba. Kwacha kwacha. Dr. Chakwera. Dr. Chakwera. Nanga kadzanja sindiyankhula ndikanayankhula komaliza yankhule bwana. Ine bwana ndichokera ku phiri la Chongoni kumene ndimapemphera kumwamba amatero kumene chamanga pasi pano kuwambaso chomwe chaitani ndiye kumwamba kwavomereza kuti Chakwera
mpaka na 2030 ngati president wathu. MP wa Gesta uno ndi ndani? Kuchokera kwa Kaphuka, Dedza Central East, Member of Parliament Joshua Malango. Ena wanda aphungu. Kwacha ine manona kwa ali maimirira abwati ine ndine ulemu chilapondwa MP wa kunchisi South mwachiduleni mangu kwa Shankudimba zikomo kwambiri zikomo awawa timadi titogoze mabadera mukamadi achimwendo ndi a secretary general kudali wina adali secretary general amene anagwira ntchito yowinitsa chakwera kulowa mboma 2020 ndero ndekuti mkaka olowa choka pa secretary general sana pume tugwira limodzi ntchito taomerani m'manja mkaka munapatseka lemoni wanthu apatseni omaliza moni wachula kaleso dzina langa nakajuleso dzina kuti ndine mkaka ngati koma lakambira lija pachalopo dzina langa ndi Eisenhower mkaka ondasiyapo la pakati Eisenhower Nduwa mkaka phungu walilongwe mpeni likavuda dzina kumangoti Yesaya mkaka ndiye chipani chakoma chipani chadani dzanali timalandiranso kamnyamata kena akuti kakudzafutsira ntchito ku chipani ku MCP ndi shadow yeyo sadawine koma ali ndi shadow mwamdziwa mnyamata wake Skefa Chimoto talandile Skefa Chimoto amene inayenso walowa Malawi Congress Party tikamulandira bwino kwawo nkhani ili pano ndi nkhani yokoma tamvetserani anthu akumchisi pepani kuno kumchisi simdziwa china mmadziwa Malawi Congress Party amene mudapangitsa kuti chakwera awine kopambana pa namba 1 ipo tikaona inunso andakumchinji msinjiro mdathira kumchisi misonkhano iyi ndi iwiri lero ndepali kumchinji ndi kumchisi koma kuno kumchisi kwawo kaono anodi kadzanja msinjiro mdathira ntchito mdagwira muchimva kuthokoza tuyamika kwambiri kuti mdavotera achakwera kuti akhale president lero dziko mafumu muli apo ngati luyenda bwino ndiye kuti inu mudatengapo gawo anyamata muli apo dziko ngati luyenda bwino inu mudatengapo chani kodi gawo nonse muli apo mudatengapo gawo ndemati kutsimikizireni mapulani opambana amene chakwera ali nawo mdziko koma ndisanatero nkuuzeni zinthu zingapo zimene zikuchitika mdziko choyamba achakwera sadatenge nthawi kumadandaula kuti sadapeze kalikonse mboma ena akatenga mboma amadandaula sinapeze kalikonse ikakhala covid aliyense amayiona olo nduna zimamwalira olo mafumu amamwalira maofesi amatsekedwa akakhala cyclone Fred anthu 1000 kumwalira mudzi umodzi anthu 20 nyumba nkumachoka mavuto osatha tinalandira kolera obwera nyengo ya dzuwa anthu nkumadabwa kuti kolera timamudziwa ife amabwera mnyengo ya chani kodi koma kolera anabwera mnyengo ya chani ndiye mumvetsere achakwera zonsezo zimachitika sanakhale pansi muchanenera mkaka achakwera aonetsetsa kuti dziko la Malawi limangidwe ndipo liyende bwino maziko akhale okhazikika
chiyambireni dziko palibe presidenti wamanga misewu munyengo yochepa ngati Lazarus Chakwera. Sizinachilikepo. Komanso kamangidwe kake kamisewu osangoti chigawo chimodzi. Presidenti wosasankha. Pano akati nimange njanji ichokere kunsanje. Kunsanje Chakwera hakumanga njanje ikubwera mpaka na kulilongwe. Akati nimange misewu Chakwera kuna yuchi kumangochi hakumanga misewu. Kukepu makli Chakwera hakumanga misewu. Akati nimange misewu ndekuti mpaka na kukalonga kukasungu kulumbazi Chakwera hakumanga misewu. Akati nipide maboma ang'ono kumangochi Chakwera manga misewu. Kuzomba Chakwera manga misewu. Kuplantaya Chakwera manga misewu. Kudedza Chakwera manga misewu. Palipose Chakwera hakumanga misewu. Tipite kumaphunziro. Adanena Chakwera sindikufuna wana aphunzire pasi pa mtengo. Ndidzayamba kumanga maskuploko. Lelo mafumu muli apa. Dziko lonse lidziwe president amene akumanga maskuploko ochuluka nthawi imodzi Dr. Lazarus Chakwera 10,000 osati 10 yayi koma 10,000 kwacha akumanga maskuploko school ina iliyonse paliponse awonjezera maskuploko ndicholinga wana asaphunzire pachani kodi pamtengo. Chachitatu yang'anani kuno iyo ni mizimu chonde kumadzi kukhala du kukhala chete. Chachitatu Chakwera ayamba ulimi wapamwamba mameka farm kufuna kuthana ndi njala mdziko komanso kuti tisitha kumatumiza katundu wina kunja. Tinayenera kukhala ndi mafamu akuluakulu minda yokula yoti nkumalima chakudya kukhala nacho china kumapititsa kunja. Palibe president anachitako ngati zimene achita Chakwera. Mukapita ku Nkatape mega farm, mukapita ku Chiwawa mega farm, mukapita ku Mangochi mega farm, mukapita ku Zomba mega farm, mukapita ku Nchinchi mega farm. Koseko cholinga cha Chakwera chakudya chikhale chokwanira mdziko. Ndekuti Chakwera cholinga chawo dziko lisamakhale lopempha, dziko lisikhala lodzimira palokha, anthu akhale ndi kuthekera. Ndilengeze pano Anifi amene amapereka ngongole za business zokha. Kuyambira pano mwezi Chakwera walamula Nifi ipereke ngongole za ulimi zing'ono kwa alimi wonse dziko lonse la Malawi. Mumvere ngati mulimi amadalira kuti akagula federeza madumba awiri. Chakwera akuti madumba awiri achepa. Madumba awiri sangakuthandize. Utenge ngongole 2 miliyoni 1 miliyoni ugule zipangizo pamtengo otani kodi otsika. Bwanji pamenepo ngongolezo zopanda chikole zopanda chani kodi chikole. Ngati uli mulimi nthawi yako yoti utenge ngongole za ulimi zopanda chikole Chakwera wakhazikitsa chimenezo. Chimene akufuna Chakwera njala mdziko itani kodi ite. Ndemumvere achitapondwa achitekwe iwe m'bale wanga Arnold. Isi mumapempha kunena kuti tiwonjezereni mayina a federeza tikumva ndithu. Koma chopempha chachikulu cha inu munene kuti ma 1 miliyoni ma 2 miliyoni angongole adzale mudzi wina uliwonse, anthu alandire mudzi wina uliwonse. Chifukwa tipereke madumba awiri njala sitani kumudzi sikuti. Anthu tiwaphunzitse kuti kale kunali mafama kalabu amabwerekana federeza midzi nkumapita pachani kodi patsogolo. Zimenezo apanga ndi ndani? Chakwera. Ndipemphe mudazolowera kulembana pachibale, mudazolowera kuzuza zanu. Ngongole izi za wina aliyense
wina aliyense atenge ngongole ngati ali ni munda. Chikole chake bora ngati ali ndi chani munda. Ngati ali ni munda satani pamenepo 1 million 2 million amalawi alimbe njala kumutsitani kodi ite. Zoma dalira marumba awiri zichepe zidani zimenezo tili nawo anyamata mphamvu apo kwapatsa ma 1 million yapo ma 2 million yapo nakagula Federesa madumba 5 madumba 10 njala mdziko itani kodi ikuta zimenezo akufuna ndi ndani ameneyo Chakwera. Chakwera sendela ndinu sendela Chakwera sendela ndinu sendela se ubali bose sibara nainande Sigomo skef Sigomo alipo ena ATC AVTC mudatenga udindo ndicholinga choti mususe wanthu kuputsi mtukula makomo amalowa nyumbani umwe chimanga cha njala chimalowaso nyumbani oti Federesa amalowaso nyumba iti ndendi kunena pano pa wireless pa TV tikangopeza wa ATC wa VTC opanga chinyengo ntchito yake atherapati pomwe komanso lamulo ligwira chani kodi ntchito. Achakwera akamatumiza zinthu kumudzi cholinga chake wina aliyense atani kodi athandizike. Ngani yanifi mafumu atenge nawo gawo osangodi ATC okhayi mafumu atenge nawo chani kodi gawo. Akalowa m'midzi chikole chake ni munda umene munthu ali nawo osati kationetseni chikalo munthu alibe thumba la Federesa angakhale mchikalo. Kwacha Chakwera afuna uthana ndi chani njala afuna uthana ndi chani njala zodalira madumba awiri zichepe ne pamene chiwerengero cha anthu olandira Federesa chikuchepa chiwerengero cha anthu odalandira ngongole chichitani. Tamvetserani chiwerengero cha anthu olandira Federesa chikuchepa chiwerengero cha anthu olandira ngongole chitani. Ndikulonjezeni aphungu makansala ndikulonjezeni musadandaule AIP mafikas angatosa sintha koma nifi imene walamula Chakwera ndionena kuti anthu alandire ngongole zochuluka ma 1 million ma 2 million cholinga kuti miyoyo ipite pachani kodi patsogolo. Pomalisa ndifuna nene mawu chipani chikhale choyanjana. Ndasangalala ndatsogolera achipani anyamata achipani tisabereke mpata kuchipani chimene chili cholinga chake kuononga dziko la chani la Malawi. Zimene wachita Chakwera mu zaka zitatu Bingu sanakwanitse mu zaka 10 or 7 Peter sanakwanitse olonditheka lomwe. Chakwera president wopanda tsankho mukapita kumangochi misewu mukapita kuna kulikonse Chakwera akupanga chitukuko ndi cholinga dziko lipite pachani kodi patsogolo. Anodi tabwera kutsogolo kuno. Kanka iwe kanka Kanka nodi kanka Tapusha wachinga mada Tapusha mpaka sitwe Sigomo skefu Achakwera kudabirize bwino ntchito yawo 2025 akufunika so mwana wa zero ngati Anodi Kadzanja. Ndiyangati Makonda Anodi ndiyangati Makonda Anodi nosenu Makonda Anodi ndiyangati Makonda Chakwera ndiyangati Makonda Chakwera. Tsono kuti Chakwera awine ngofunika September akamapita kumapeto mukonzekere October tikalembetse tikadani kodi tikalembetse. Uyu amene salembetsa ameneyo samukonda ndani Chakwera. Ngati kuno Makonda Chakwera tiyeni tikadani tikalembetse. Anodi
ineyo ndagoma mene ndimabwera uku ndimati mwanayi akutitengera kudambwe kapena tupite kuti ena amakonda misewu yakutala watitengera kuno kumutsi komanso simunayike mpira anthu abwera okhawa ndiwe mwana wabwino ndichite ripoti ku parliament kumene ife tili mwanayi amagwira ntchito yabwino zedi asinyo chief mwanayi ndi dzungu lophimbira osachotsa mwanangati uyu ali bwino mwanayi amamukonda Chakwera mwanayi nanunso mudzimukonda akachokapo ndekuti Chakwera amutani amutuma kuti agwire ntchito zina akamabwera ena oyenda hayi pakuti sizilephera koma ife tagwira kale mwanayi anodi ndani kodi kadzanja zamveka ine upitirize mtima uwu kukonda asinyamata kukonda ana kukonda amayi kukonda atsikana kuti apitirize sukulu cholinga dziko lipite pachani patsogolo skefu akadzanja ndipo mamu atenge bwino afanawa ndipo mamu atenge bwino kadzanja ndipo mamu atenge bwino kadzanja ndipo mamu atenge bwino inuyo mukama use ansanuyo kuti kadzanja kadzanja ndipo mamu atenge bwino inuyo mukama use msikomo ndiye ndichiteko miseche ya ndale anzathu a DPP adachita convention ndiye adatsegulira na president wawo kufika lero convention sadatseke a president sadabwere kudzatsekera convention munthu ukatsekula umataniso umatseka modi anthu adakali chiuchikiraneni kuja convention sadatani kodi sadatseke chomaliza ndifuna ndiuze dziko la Malawi ngati dziko linaonongeka number 1 adaononga ndi aboma la DPP adabwereka ndalama mwakatapira adaononga dziko adaononga chuma adaononga ulimi adaononga maphunziro DPP siyankho ku dziko la chani la Malawi mukadzaona mnyumbamo ndewu yachoka ku balaza yafika choka ku chipinda yafika pa balaza kenako kutuluka panja dziwani nyumbamo simuli chani anayamba kutuluka ndina nkhumwa kenako kabambe kenako atsala okha madala mwati akamaenda auchite udziwa wina afune asafune Chakwera atani kodi awinanso sukuti awina chifukwa ife tangofuna Chakwera awina chifukwa cha zitukuko zimene akutani akuchita presidenti opanda tsankho presidenti oyanjanitsa dziko presidenti osayang'ana kuti ndi mulomwe uyu mang'anja uku nkutyolo mukamamva kuti CDF akati akupereka 200 million kuno kwa Kadzanja ndekuti kwawo kwapita muthalika ndalamaso akutani kodi akupereka amene ndendani kodi Chakwera amapereka chitukuko dziko lonse la Malawi Chakwera satani kodi sasintha maskulu acha akumanga dziko lonse la chani kodi la Malawi komanso muli ndi wana ku university inu apo nthawi imene DPP imalamula amathandizidwa ana 11,000 ana nkhani amalephera kupeza fees ya ngongole kuti aphunzire ku university lero Chakwera akupereka fees kwa ana oposa 30,000 dziko lonse la Malawi mukapita ku university
akuwuzani kuti ayi mavuto salephera, mavuto alipo, koma anakakhala kuti Chakwera adayamba kalekale bwezi mavuto osatatani kodi atatha chifukwa Chakwera waonetsa chikondi. Mukapita kwa aphunzitsi mukafunsa aphunzitsi akakuwuzani kuti zolandira pa 5 zinatani zinatha. Chifukwa chani? Chakwera amalipira aphunzitsi mu nthawi yake. Komanso kwa aphunzitsiko akakuwuzani kuti Chakwera watikweza mapromotion yamba kutani kodi kutuluka. Mukapita ku health ku chipatala pambali pomanga chipatala Chakwera wayambanso kukweza anthu ogwira ntchito za umoyo. Chakwera wagwira dziko lonse la Malawi ku ulimi mamega farm komanso alimi kumaphunziro chilichonse ndekuti ku secondary ku primary Chakwera wagwirako komanso nyumba za polisi Chakwera akumanga. Ena analemba mabodza sabata yapitayi akuti Chakwera wamanga nyumba 300 mwauponda bodza lanulo simuphula nalo kanthu. Chakwera akumanga nyumba zoposa 4,000 kufika tsiku la lero, ndipo akumanga kuchitipa nyumba zoposa 50, kukalonga nyumba zoposa 50, kukasungu nyumba zoposa 50, kunzuzu nyumba zoposa 50. Boma lililonse Chakwera akumanga, ngakhale kwathu kudowa Chakwera udani kodi akumanga. Nkhani ya njala ndikuwuzeni Chakwera sana kusiyeni kuno kunchisi atuusa kuti okutoba imweyi muyamba kulandira thandizo la chakudya m'midzimu kuti anthu muthandizike. Ameneyo ndiye Chakwera. Pamene akukhawa kuno kunchisi, akukhawa kuchikwawa, akukhawa kunsanje, akukhawa kukalonga, president azikhala ngati mzimayi obereka mapasa amagona chagadama kuti wina aliyense adzitani kodi adziyamwa. Amene ndiye ndani kodi Chakwera. Boma ndiritiro tapangani kachalacho boma ndiriti, boma ndiriti. Afune asafune Chakwera alamulanso 2030 ndipo chitukuko chipitirira kuchitika mdziko la Malawi. maziko onsewo abereka zipatso komanso mwana wathu Arnold Kadzanja nayenso alamulanso. Iyeyo nde 2030 kwafupika 2030 Chakwera. Ufuna ulamule mpaka na liti 2080. Alega nene Kadzanja ni watu. Alega nene alega nene mwana huyu ni watu. Alega nene kamwana kachigondi. Alega nene mwana yungo sasanga. Alega nene kidamukuzi tsako mkuno. Alega nene ino alega nene anoni ni boma. Alega nene mwana iwe ngati mtima wake ukhale omwewo ayi chauta akakupatsa moyo udzafikadi 2080. Kuvoteredwa kumudzi ndi chikondi ngati chimene waonetserachi, chitukuko chimene ukuchitachi. Iweyo ndiwe mwana wa nzeru. Achiloko ndi mafumu onse Ambuye adzikudalitsani. Amayi akuchipani Ambuye adzikudalitsani. Anyamata kuchipani Ambuye adzikudalitsani. Musadandaule tigwira ntchito yanyo ndipo tipipisidani sokodi sibweraso. Ambuye muwapatse moyo adaliyanga onsewo cholinagana taone ulemelelo wana. Ambuye muwapatse moyo. Ndiyauze a DPP ngati amaganiza kuti kongeresi idzatuluka mboma chifukwa choti iwowo akuganiza choncho auponda. Amene wautani kodi auponda. Tichita kampeni ya nyo afune asafune mboma satani monso kodi sabwerera monso. Komanso azuzana chivumbulutso 3:17 Mulungu akatsegula chitseko palibe amatani kodi amatseka.
ndevesi yomweyo amati akatseka chitseko palibe amene amatani kodi amatsekula. Pita Mutharika ndi DPP chitseko chako Mulungu adatseka palibenso amene angatsekule ayi. Ngati kuli anthu anazunzika achabwino anazunzika nthawi yachani kodi ya DPP. Ngati anzathu akumpoto anazunzika ndi kota system anazunzika nthawi yachani kodi ya DPP. Ngati tinaona tsankho number 1 dziko lonse la Malawi tinaliona nthawi yachani kodi ya DPP. Afune asafune sadaniso kodi sabweraso. Boma la tsankho boma lokondana okhaokha zimenezo ayi. Tipeze president ngati Chakwera amene cholinga chake kuyanjanitsa dziko la chani kodi la Malawi. Mulungu akudalitseni nonse anthu akunchisi. Mulungu akhale nanu tidzabweranso. Pempho lanu limene mwanena kuti libwere ndi Chakwera ndamva ndipo Chakwera chaka chino chisanathe abwera kuno kunchisi kudzakupatsani moni. Ambuye akudalitseni. Skefa, over to you. Ambuye akudalitseni. Zikomo kwambiri. Mulinazo mphamvu kodi mphamvu zilipo anabadwira banja losauka makolo ake ngosaphunzira kumtundu wawo tulibe wachuma palibe chomwe angatsire maonekedwe ake siyabwino. mene zakhalira pano pali zambiri zimene zanankhulidwa ndi phungu ade alino kani yokhudza chinyengo makamakaso kwa ena amene amatsogolera ntchito ya mtukula pa khomo komanso iwo anatsindikapo kuti akhale akuthana ndi onse amene adzikhala patsogolo kwambiri makamakanso pa nkhani yokhudza chinyengo. Tikulandireni pano pa Zodiac ngakhale anthu akulandirani kani. Zikomo kwambiri. Zikomo Zodiac. Chabwino mwatsindika kwambiri mfundo kuti ayi onse amene akutsogolera mwina ntchito ngati za mtukula pa khomo amene mwina akupondereza ena lamulo ligwira ntchito. Alipo anthu ena cholinga chawo kuononga zinthu chimanga iwomwewo federeza iwomwewo mtukula pa khomo iwomwewo chinyengo chimenecho chitheretu chimene akufuna Chakwera chokuti mukhale fairness and justice anthu aganizike alandire zoyenera pa miyoyo yawo osati anthu amodzi kuponderana ayi. Unabwera sonkhani yokhudza miswahala mafumu kunena kuti ayi ena sakulandirabe ngakhale akhala pa udindo kwa nthawi yayitali inu nde nduna ya nkhani zokhudza zimenezi mukayankhapo motani. Alipo mafumu ambiri amene akugwira ntchito yotamandika koma salandira miswahala. Tatsala pang'ono kumaliza longoso limenelo dziko lonse la Malawi mafumu amenewo ayamba kulandira kosakhalitsapo. Brief and English, Honorable, you were here today and there are a number of issues raised. One of it was about Mtukula pa Khomo program. How would you respond to the concerns that have been raised? You know, there are some people, few individuals in the communities that want to destroy good programs like Mtukula pa Khomo, short cash transfer. And then they are the same beneficiaries. Fertilizer subsidy, they are the same ones. Social cash transfer, they are the same ones. Even food distribution, they are the same ones. Now we are saying these leaders that are destroying this good work must not be accepted, must be refused. And chiefs must play a very significant role to refuse them, not to do that. Another issue has to do with the honoraria, well known as in Swahala, that some chiefs are not benefiting out of this particular program. Maybe how would you respond as also a minister responsible? We have so many of them. They became chiefs, group village headmen. They became village headmen for a long time. There has not been fairness and justice. It's time that we are concluding now this so that we give them what is due to them. Very soon, these chiefs, after we conclude our exercise, they will start receiving the honoraria. Thank you so much for your time. Thank you.
kulankhulapo mmeneko kwa amenewa a Richard Chimwendo Banda yemwe ndi mlembi wamkulu wa chipani chimene cha TPP. Pano tili ndi phungu wadera lino amenewa ndi Arnold Kadzanja. Munakapipo nkhani yokhudza ena amene mwina amakhala patsogolo kwambiri nkhani yokhudza kupondereza ena pa nkhani ya ntchito ya mtukula pakhomo. Tatambasulani kawiri a president akaloleza kuti ndalama zipite kumudzi anthu akalandire pa programu ya mtukula pakhomo. Ena ku maofesi amachedwetsa zimafika mochedwa, komanso mayina ena amene analembedwa kumudzi amakapezeka kuti asowa. Chifukwa chimenechi zimapereka chiopsezo ku anthu kumudzi chifukwa chithandizo sichifika kudera mu nthawi yake. Munakamba kuti yayi nkhani inanso imene kufunika kwambiri ndi kukhala patsogolo kugwira ntchito limodzi za chitukuko. Mwina kwa inu mukuona kuti ndi magawo ake atena amene angathandizire kuti mugwire ntchito nawo anthu amenewa komanso dera lanu lipite patsogolo? Kudera kuti kutukuke kumafunika kugwira ntchito limodzi zimene zimapangitsa kuti chilichonse chikamayenda chiziyenda mndondomeko yake kuti ena asasalire mkulu. Tikufunani zabwino zonse. Nathokoza. Mafuna tisaime kuno kumatachita mantha. Kunoko mundisire kaye mpaka na 28 imene ndanendera munthu. Anthu ali kumbuyo wandazibale anga ndipo amakonda munthu amene iwo amathandiza, munthu amene amatumikira ngati phungu wawo. Ndene ndimakhala kuno nthawi zonse timakhalira limodzi pa mavuto pa mtendere. Zikomo kwambiri. Kulankhula pameneko kwa phungu wadera lino amene wandi Arnold Kadzanja kufotokozapo zina mwa mfundonso zimene anafotokoza pa msonkhano uno. Nde tithokoze nonse amene matsatira Zodiac makamaka tukamba za Zodiac Online, Zodiac Radio komanso Zodiac Television amene nali kuno kwa Mankhaka mboma la Mchisi makamaka kumpoto kwa boma limeneli kumene mlembi wamkulu wa chipani cha MCP a Richard Chimwendo Banda amachititsa msonkhano wawo. Ine ndi anzanga onse tikuti ayizikomo kwambiri ndipo dzina langa ndi Dickson Chipwati Bonde ndikupatseni kwa anzanga ku area 47 sector 5 ku mzinda wa Lilongwe. Yeah, we gotta come together. Chokera pachita mwini ndicho muwina kai ifeka konda